Sai sumayayo, sai. Sai sumayayo, sai. Sai sumayayo, sai. Sai sumayayo, sandio. Sisan on kɔrɔlen o to fo bani sura la ba ben kan saru ko ku wa sa ma na fu de ma ni dinya ya bu men e kala muda wala lam han kala we han sigin pam ho adu binna ni tanga yebe ne we wax bal tan ne kenen na Bon, voilà, bro. Donc après, ouais. Hein? La coloré. Là, il y a si ça bada. Il n'y a pas de colcota, c'est ita. Nous sommes tannés là, long de main. na mana wana dinga so ngawa da woto Boyro, on va te tirer à Nora. Karina film Nazim. ya bo ci be lo woto da bu dal kirkir lungu ne da Hey, minimum bombing de colcota and tannera long de main. songum tum se ka ha pare ko da men tum ko yana me wo songum ma mani sugul bana wo songum ti ta lo to diri Hey, fa wo songum ma mani sugul songum hey songum ti songum ma songum ti ta lo songum hayo Walo man am nyoya ko da tata ko tum pam shi ziyara ho ra people mamde ko kuro ban suki ya warin kukuri ya baba kukulam zuku ya bu gam loto ki kukuro. Kara kuku bahara, e kukura wa garu so. Fofo ke ho. o ka dar ya ma ya kuku wa woto no obra man yakda min da tin afo han tabala ya ko ne fo nana te fo tibo wa ngoro fo hen ken wonu bilu ton pan no ba don ya rizala ma fo rizala ma wuso ya jalma mi la darat pa 15 haya Ya ni metona. Faka bebe. Ti na mi anda tinsa. ya sida yam ka bangla pa ba taranya taba ton tenga bi karam gusuko lebon waya ndatin zama tenga ni mbuidu o me zabla yologomde ti pa ba zo lobe Ene ne fo pa mi. Ya bubi bi ga we. bubi In le ni so tora. yinda O to ba le. Oh. Eh, indike. Ya le metona. Ah, ya non la kanu. Zina men chen. Ya sa. So kangawa. Ya la mudian lui. Ah, le mudu. ton mo ngawe apatolin sema ba bala zinwensa ombe ton tenga chetembe su sama zugo wata kinam bala anti tar zin bila tamani nga perle ban sai ta lui bala zinda man ken woton bamne ton da ton panebe Ya sida. oto Fongom de ya. Ai, lu se ya mfiga mo we. ya wisuko Ya kuso. Pipi lu ya ato ezakon. Yimso awi rawo zakon. Ta bo sababa do zakon. Musa ta tombia no zakon. Ge. Nene ton digis. Ba wi kanga ninga. Ti ile yalse. La mamtana ta kasega yimbre. Mpamila. awan toto Ya ofo yela balo. Tonete neden kene. Ntu takazini. Tata ton nam so do to. oto balo La hambang so baya. De bang de namane. Ti yele kele nkolu go. Yo mo men. letter boy la chip oto bale Pusi la barque puso yam sin sakon wala sak ton bolla mi to bi dam ti larmezine pa ko pouye la wela da gomde di boy nor wuso et son hané yam si de brama la santar 5 kese
tekr pa zĩnde yaa rẽ so tɩ det yãmb pagba wa tɩ d gese laafɩ wa yell sẽn yaa tõnd zu-lɛɛ rũndã wã bõe la tõe n maane n yi yel-kãngã pʋgẽ ne la boolla ine wongo it kelgr yã bõ koɛɛla yãmb tar n na n kõ tõnd dũnnã yaa sɩda d fãa sẽn bɩka wã dĩngã yãmb mi kĩs kĩida baas yaa soaba n gesẽ ada n tar tõnd kambã namsde zĩndãmbã meng sũyã sãamame bãa n ka ta tɩ Sida. Mimi nis loktore. Ba kanga manda wanu nyokot neba. Bãngdbã wʋsgo maana veesgo la b yẽeme tɩ sã n yaa ne neb koabg pʋgẽ sẽn tar kĩs kĩida bãaga pis nuwã fãa yaa kukurã n yaa sabab yãmb dat na n yeelame tɩ yaa kukurã n wat ne kĩs kĩirã bãa bɩ yaa woto madam ka ra tɩ tɩ yaa kukurã bal ye la kukurã me yaa sababu tɩ bãasã tõe n paam ninsaal n ta pis nuwã meng yãmb meng mi tɩ zoe yaa wʋsgo kukurã nemda sẽn tõnd woto wã yaa bãasga tɛk n bɩ a pʋgẽ la yãmb meng miime tɩ kukurã sã n saad woto bala n dɩ tɩ rɛgdo tõnd sã n lebg n dɛɛba la tõnd na n paama bãasa yaa rẽ so tɩ m yetɩ wa tɩ d zĩndi tɩ d gome ges bala tõe n tʋme n yɩ yɩlgemdã pʋgẽ na n basame t'a log-tore rɩk-koɛɛga tɩ d na yaoog n wa vẽneg taaba yaa sɩda y bark wʋsgo tɩ zags rãmba yaa sõma yaa wa nins log-tor sẽn togs tɩ loog mas-masã noog yãmb meng miin tɩ tẽn-kõngã sẽn tʋr woto zags wʋsgo beeme tɩ pa tar bĩn-bʋgde la nebã sẽn gũud n sãad yɩnga a yaa yelle yẽ wat ne bãasa n kõ tõndo tɩ bãasa longd ninsaalba kambã la a longd lũmsa bãasã la goa yãmb gom la log-tore yãmb mi a yũuga tõnd meng wata ka tõe n fʋʋ yaa sɩda kukurã nemda sẽn tõnd woto wã a tara bũmb tɩ boond tɩ kukur ki yãmb mi kukurã ki Kan yela hande wa kabɛɛlim bɛ kukura nemni wã. n bɩa nemdẽ wã yaa wala ka zɩ wã yẽ tɩ ninsaal sã n dɛɛ fãa tɩ ka lʋg tɩ bɩ bãagã tũuda be n paam yãmba bãag n be be n boonda soab tɩ 10 years a sã n yõk ned fãa yaa yell bala 10 years yaa bãa bɩ yaa rɩɩbo 10 years yaa bãaga a yaa wala zãn zoe buudu la tɩ tɩ yaa microbe rãmba n be ninsaal pʋgẽ wã yãmb yẽ woto n tɩ yaa ninsaalã a pʋga roog la wotone yãmb yẽme yãmb sã n dɩ nemdã sẽn ka dʋg tɩ bɩ-sõma fãa a sã n kẽ pʋga roogẽ a na n beebe n no-be sã n kẽng sãaga zĩig me n sã a na n paa beene b ka kiid koe sãaga sã sã weoogẽ wã yaa sãaga kell n pɛɛgda lame n loog wɛ yaa sɩda madam saaga peegda lame n looga la a gɛla keta be bãaga biis keta moogẽ wã n gẽ bee wuga tɩ yaa ninsaal bɩ rũng bũmb ninga sẽn wa n tɩ sɩɩs bũmb ninga be faa la a sẽn loanga dat n yetɩ zĩ-kãng wotone wã yaa rɩɩb buudum wa n tʋ lube tɩ fo sã n dɩka n dɩ fãa sã n ka pek neere sɛ bãagã tũuda be n long fo yaa tɩ wo tɩ yaa mang tɩ yaa taam tɩ yaa bõe tɩ sã n ka peka neere la y pek y mengã nus ne safãn yʋlgemde yãmb sã n dɩ fãa yãmb paama bãagã biiga yaa wotone n pʋg taaba yãmb min do-kẽngd ninga tõnd sẽn na n dɩke dala tõnd bɔ yam n kõd menga tɩ tõnd zag sodem dãmba tũ tɩ kamba yaa tõnd kamba n yɩɩd bãmba Tõnd tõe n paamare bala pag sẽn dat bũmb ninga fãa a paamda la ne sɩda o gɛ karo ya wolore fo kukura tara ki rãl fo lob nemda n lob nemna fo yaa gẽeng la mam dɩ kuku kãngã tɩ lobe fo yaa log-tore bɩ fo yaa koasa
biya fo na king ting wini kiliya ti kukura bara ay mana man kukur ka ram jikin lo mam gel kuku kan bahalam ta kentenga po guso sandi ne ba binda yara la tara bakan awa mami yele nguna ku kuime ya mo daga mero ya nin ku kuime bene ba ta lafiya so ba ka bewa ay man pa won fo yela von fo na ton tukukuru ngusa handi ta sabeh man runinga ha fo yimam ti kukuru min di derran kita kam ya bele rotala fo sugo be msira am payde tun ku kuima ngiligo ya mero nin ku kuima wakar kan ba ya soma ba yolo gonde ba ka be fo gum ya roto am pa bang ti fo libra gungun non kale ya kwa ni lo to ro ni ndaro ya wala ko bangar kaseta formation ya fo sinebe mpajino yimi nga ko kaseto to sa me ro ni ko kuima be ne bala to ro sa ya propos to ne yile kamde ko kuima me tara lafi a patara bamba ma bude ha to kala bo lin ka ne han ko do kin re ba wa asata ton tenga kila mamdata fo ba ani lo to shi bala ya genga wanda tana yi genga yi paka fo mili ndati fo be yirin kuda buni to ka kil batwaro an kudun kudaka beti bon horam kihtab to wara non ta kelaka riki jima ya nshiyaro amana tumna jilo rachu jima hanada rachu aye kela sam shi bugul batum jilo pas suidi fakata ndar bala harat namwe pas suidi ko yakai je to no na talanchan loktora yiru ya wala loktora han yela ya tib jasa wa tib jasa ngesa amba bon yasa ton fa hanzi kawaya anan pami kinsin kin ya toto aba ndi mama ni suguru wa me gete abandwa nyameng miti nasara tara kilin kida timwe ton sandi kan tabea ton nambanga ton na lokto ma nanti patoto wa sampare darfa anta lui ni anta lui woto namara lam yo wala jani ban man ton toto no aw ya pa nasar baagde ti abo baaga ya zinnam yalla woto reme fo hon yeta ninga nasara wa 20 pian akatwe nasara ni 20 pa alaikum assalam wa rahmatullah fadal mamda umda fonda gum mos mosoya la de pasido wa pasin tumde de pasin tumde ti forate yeti boy yambi mamla ala mude ne trawar zakende mbaya brasa ba mo yammi manela ya sidia la fo ngom do toya forate yelam ti boy mamda ti yelam ti la nam si mingi arab salame arab la woto arab salame hey ada nis loktori ni ton loktora sinsi kanu obwili ga ton tia ton diakada ni ton son piengar kurkui ma watne banga parent yakaf no ton do gomande wo mo kay alors to sa ton rewe la boy la mi yidi ton do alors ka abi ka ton ni fin pas autre là yasira la loktori elam tia bam koranga pour la bam man vestro on bang tia ton diakada ni ton son piengar kurkui ma watne banga baka kila soma ariya nyamba pagba la lokto twa kayam damba mam asimi am kila lokto kanga kaisa mamdara tin to semea rene ton demande na manfa ndiga lokto ni yistinga c'est bala nan sama tenga dig mama lokto tenga ngai woto dig mam dig fo te boyi ya bondo ya tampon lam ningi nemna lo tore nyima men kan ningi tampon ya ri la ma huwa ningi di mtora fo manan pam lo to la tampon ka lo to la tampon de nyo ya ma men tampon sa fo tumna ye tumne dem tum sin to sok to tumne ye ambangam fo nimna we ya lobli kin nimna nje wate boy
Logto mala na wan sakal ton hanka kosa. Pinintal nem nan king batwaria to jehtirin son. Boto ton fam minti fo nim na nim son. Kelaka? O hongom tunta nim na king batwaria. Umi batwar vore. Logto mba ya ni shan yoto. Fo shan diem ni bamba. Obi hidu lara. Obi te ba bi rubal ne ngo sugoto. Ndikru nga jang fanti kan yo. O ka yisu lara. Ah, jela Armam ke dembera dam denti shakdo ya mam patumne lo temade. Manda tumne ni bamba. Mam yinda arar shar. Wona mana woto ka sofo honna ndiknim yo kan wako ne nimbuida. Nimbu kula bo. Biya kukura he wagara. Kelre. Armam dare kuku wagaya. En waton kura me ko ho ni nimbanda mwanyam. Nyam hampam din. Tirmani soupe jacquin manranin qui paraît fitila film firsati wume ti irit ni jacques swap ti chakno jacques swap minta yung ya hanga ya kukura bi ma wa gabiwa Kokami ton paraba na nzem hataba ton kana le la fonim na yi gunje kelaka wawato ara ge fo rasha mam tum kwe ya kuku wa bi kito ya twada woto wa shi twera yalma Yele sablo. When my Kalamu de Pam Kisinki. Bakordo. Yampana man. Mani sur ni zarnem zakaram. Pas abri. Biwana. Pas abri le. Tondo amen en torsfo. Tout son. When ma faut Kalamu de Meduti. Le brinki yam yetiama. C'était faux ya. Tontengaka. Zakabe sun papa mi kisin kiwe ne tumi la sempa fo fi entan za kon bale boyin ebi me ya fo arzeka ton ko mbiele fo sama kan bebe la yam pa kelo lo to la son ungli yam pa kelo yam nan dang kelo wati kin ka be yam la son ay ma mizinga gugu ni ngam kulkuim mam ko to bi ba to bi ti o patu ni pa mam zaka pour me ko lo ne bi ya renda je passe mam nana on cause ba on cause ya nana ni mam am patari yelle repassi di ba tondi ro mi kemetu kurkuri ba hada le meta gondi yare rita handate ngonden daida oh la se wole go tutu to mbendi ndu fuga aye ne ka tondo mi ke dan ro mi mi lang tu de ko do kwilga na ngolo ya bi ba tu ngolo nyam sam paratin yis ligidi on mi ni kulpima le nyam sam nyam tari dar fa ti kulpima kulkuik kin la vi ba kin la ti ru ko mi ko kat lo kam ma mi yele fo ya sam me ro ni kulkur fa yele kan pazemsi pazemsi al mom kulpima li genge so pa beda patal yelle pa wa patun yi pa mam zaka poa la fi bebe lam mo ko me waten getu yali min lamam ko nyak to lam ko ndam shareka lam yom kam ba école nyam ni me agom na yala wanda siba sekaram tarabu la ton na mana wanya samet ku kuimba ro to saya liba ton ko tabla ton handat li ni sabi bitu za li to sekaram kwaba Yo, ready? Eh, Mado, kuku nem na pabida. Ayo nan kabi. Kumu tarmamde. Ya wana he. Ya boy. Kan ne bla fo wa mika wala. Fenje, tana mam duk seranti nan kabi. Ma jula ya kuku nem ya kuma. Ya ki pa ning bale. Han pa mana mo wan ning na ta ha ta man po na bi.
Oyu, wordor la fo na yite oto. Ha? Rebe fo be vuoso. Nya ba bo masan. Margo. Ye fanta woro. Amodo ningwa. Wakat kanga, wakat piga wakata. Tinime na ma jwe mbi me. Ha? Mam poko lo muru ngeme. Man suguri. Mam da kambe pa ba sekata ba zigi ne ni loto de. Be la muli 24 nan do kurukuru nemdo. Fo to ma ga hinga do ate bi soma. Ti fo yo on vare. Pini mang ti mam kun vare nem da te nan kadi. Ai, Margo. Fo be ti kukula nem da ya pura ya. Ne na mu am pampa ni ke param mesa woto ni. Ha? Ha pa man dik woto. Ko tapanga. Limme. Usapa mpaka. Atuba zeke ni ngodo. Oyu. Ringa fo zeta nyan sira. Ha? Fo baba hanna ya lima. Ti fo sa ti rama nyubla kurkura nem na wor balam pak fo. Yeska. Mam ni kema ya. Ni boda arjana kuma po. Mami ya mam arjana ya. Ya ra santo. Oyu. Ringa fo zente nga mihri mbadara yesida. Mihri. Modo be mamihri. Ya ra santo wale. Rasulullah. Windiga. Windiga soviela. Windiga kemo. Ai la hubale. Esida. Ma meto bolo tu waya. Ba do mum tigisa ton pa ba. Yelba. Ya ton zarsa ne regada. La de voinu kurkuya. Renkit kinsin ta ton namsedo. Ringa papa king fi le bilfo. Msamba korbego namo ngom ne parba ka kinda ba bali ya bansa ta même passé santax singese diario dat yeti sara ni ba ga bebe voilà dysenterie wa sabno adanga ni me ba ga bebe choléra wa sad la wubno wa ni me ba ga bebe ya linda tigri de manama yele tin hanka yikin yala baba makatun sin yamba ton ya le da ngom ne parba ali igafare sama ni doktore mam da bora yamba ya no ya bula yam insa ngom ne tenga parba la liboto no mi yele blam te boy bula yam pa yelba an kala tun ko nongre parba fa la hanyo horma mala ni bay kala yal hede jilim no gom tamam han kanan tiran kuba toti lokto yam je hebam panan li wada nimdo la sami kam te yam kuda batwala te lokto yam majete ya din julu e kabewa be boy woto nyam data mamana wana yo on katomi nyam na motra mi man dotu ha ru hiya ne roto ne nin ku kuima be on koto bri be la jeto bi yelle to biya yi la mi ya soma ti bum patarbi umami da ba hebtu sarin gilgi ne we vita woto ndit ne ba bindamba bizini ba hiya ne yar fa ti yani wat ne bansa mo do en tu bimbordo ni nga hawan kebe mana we keng fa be peka nuga nere ne safande yorandi kukule nem na yam ne woto mo do ka min duga te ya soma bi en seti bi soma yorandi sankani basi la basi barku somo la gomoto ya bimbogoda la kusolga re mam sunno me na nyu kom kom mos mos abale tir singi me bo bar sunno me bar panga men sagal mam tum moto me tak awatan la fi la sunno ya woto bala samba yam sam moto man woto fa yam na mi kam ti basa la kam ba haton fa mane woto ti asam la yelembre mpamila mero mo hannin kurkuya yeso bam tere ligiri rembi yele de ayon ka ligiri yele yam san yi ka bala isonga da tab me ti nin ku kuima be ko to liba be ne zarab sama to tar lafi ina mi ka mi ti yam san ku nan ku se lo to ko jidra yam ya nyod balan ko yam mam yele la mam ngetawa
mam ter mi to fo anda kar ne sar bel ko to onda wa a watin sa ko rum se ko to onda kala ba ter zugo da tan fa ga bil fude la murja oui pa ma lafi son soma jele mo wannan pusi barka man suguri rawa yela fotu ha mina gombe woni do nengan te ke an gomda antan ni bante en gombati kolko tan ni febo yamma no ton lungo ne ba Justin fo nengo ya kamimbi ya putoro mpana je ni fizala me wanye kinki da ba akalungo ne rotoy o mami kaya mpusa so ba bim dine so ba la lungo fo de kaboto de mani suku kufal adun Allahu akbar ما يبغى كان اللي كتير زكي زكي سي انا لو تري تريسا فيا كان لا اذا تم تبغى تكين تم بلي ما مسكوا ما ملا تني يعني سونغ ما كان يبغى يعمل لاجي وينغا وين كان ينغا مبغون كل مبغون كل يا كلا ما ها تكين كيروا بمسكوا مسانغو من سونيوا ما قوم يوم كنيت ومن أسمعنا وكتير من ممسكوا كذي يا كان سونغ تيجيكا Wato ya laban da wani tonti somon da mana mai ko zot maya akale twin ken sam ton ko ma ku kurme ka twin lui ton bula po yi importa ba yam to ngam ti zak sobra ba sake lo to ba sol rabi sake wai ropa zak same mam nyene ngin zak sob to sama mbala ti mam san ka lak yi serwa ana wi mam per leben lam nenga na nyi mami mam nenga balla sa ye nye za sa fas ye tinye hando teka ye na ziman we kem bimbo ko ye reb da we o ti zin mana we kenga be ye ngame binde ya birga ni po atinye ko da ya soma mam ye tika ma pek mu labri wa wa zak sob gina mam si yo on pass ni safana abiela mam ti ligit lobre na yam yo mimi ada pasanda sake un terre solra lo twemba hansa tonna ti ton ko hod bamma ay wata ti kinki da basa tonte ti sa fas ingewe le nyam ko ngomda ya op karata na sakti akukura wat ni kinki da ba wa nyam kan na yella we bu ton fa nyami ton do nyami ti kuku da bahram ti sara wuto ba haya reya porta ba wait il faut caler on oui ba oui so arati lam ti faka parla yung hanta won hono sa kudiga to bonno mam tara kwera ha hanche ni jamus gayam go mama hati ton ki la ya am je hamti politique mbebe ni anje yole ya tunda kiba bu change ya bam mano politique ndat na sham ton gulo nibson ka gun ku kimba la boche be na sham ta tuma bondo yam ni ku kuimba gulo auto aya ton shan boko ya rinda la tun kohda nyodet kam korong ndaret kam korong seba ti la fiyel ha ke shukti tun yakon wela la dikir ko ren delede am gu mamla la yam yeti kukura nim na ma ha watni kinkira ti kukura nim na handa watni kinkiri aye ton fa hambe ka wani ba fara na ya kinki damba be boye bala shakaba hanya ka to ya kukura nim bale ya tondi wa be bolima mpa gwam kuku gwam Justin muma fo gwam na vore mam to hoda karati yeti ya kukura watni kinki da ba tira woto atara sorun tumude
la ya kukura ya sababin yid hin kitafa la ton sa yikin yalse te neb kobra hin tar kin da ba pour ni pinu tem pam songria boto ka soma yid bi voilà gom da ya woto docteur yam sen gom da ya kukura yella ya aya ton se tela yi ton te yagalam a pari mi sa ne kurkura an wabda man yese mimi tibala wannan amtan tuma min yela me sallallahu alaihi wasallam ti abra wab kurkura bala songa bamba to pam ko abdi sin waya kenkesa dara ko yana pas mam tara ko yana pa am da tin yeli nyamba mi kukuima ab san nyam san basab to bi woto andara ne mo woto ni sal bakama hinkir mu kan sada baga bistin jindabe kukure sanji kin tiririba asan lebon watiyam koya andura tanim na kabi ni salbi handi kandi la baga ke lolwanga ni fatun yi sababu tikinin kida choba pama lawoto ne ina mana wana ayile yon katoy yam sa yikin yalsi merugo hali hin ya soma nin kukuima be on kontobri be la tibe hodo be la geto bi soma yam na mi kame ti baga bo ne ton be boy le bon parde yay modre amane ko solusi la tubi bordo la da sa mo ko pote wuma mi mam tal na le pa bu mi ya kirin de baga wa ati ma be mu nyam santal bandama wa loktul yiri ton nan tip sublame ikira da me tu ni ha sonwe le mandiki bandama mba za sonwa yeti azinama le kinkirisi na mana wonti banga sonwe sin ya kurkur gwa mahawa tonzi kakane amnan kulame isan wasa ya loktore bi wa mza kwant ndato la yeli kay mondo na kelen pa ha kwe bil furia la mame goshore ya wala hanke ne shambolo la bonna bimbo da gwama ay mam taram ko shalsqa lam bimbo ko zakka man zangan kripsa ya soma e sandat men ay pin wa tunti jahama ayati le ni kar fa ti ni ka fa mo ron pa man lenda na ne mo me ya soma nyam fa mo ron man wa nyi man totowa wan tara kukuime ta amana aru soma wa loktor men hiyel totowa mun na songa tumde amin bon wala le bon ko yindale te le certa ben sonsia ha Ibero mbakora bero ibe sabiela ya nyamla ibe chema la fibe ihisga la fibala par pusro mamanda boliam ya ti watri nya tabia tum tara kwai ya ya tab mam zakapuga tumam pamitiri ha ya bon ya taba ayo zak soba palinay mamanda bolu bia to boya ti konta sugule ti sugulun kai ti yel sam yari la mam bolu to bo tinga ni mbuira fan yama yini yam zaba dar fa zaba zabar hun kanyor yari la mam bolu to boya ti konta sugul ti sugula ya soma myewa me nan kusam suguri ya mam komwe la parene we ni lo to ma kiteme te yo mam kurkuya pa band namba mam kurkuya pa bede ba pa waga ha kus kan wa ma mit fo mi yele tiri aye mam pa militiri mam pa tunni lukto to yam kurkuyimbe ya mam pa kel lukto ragwam gesi mam sun zadam kurkuyimba to mam mizi ngubun ninga mam konto briba mam bonda lukto te watengeta ba abya beda pa waka rimam nanan kusba mam pam da nyoru suko ya sida ni loktora sida goma woto ne mbiligi zak soba sakia la ire sakolo mam patum mero woni kurkuyimba we bezabe ya to renef ko bribo renef tipa ba mpato rene
la yam na wana ko so ba paligid sida yam so we yam to fa yam so ni pa so yam sin dikdo ko lobli kanamba to taru ko hod yodo watum ko yam ligide ti patar yoda rimi zulu sa ya wuso ya sida zulu sa ya wuso la yam na sak mam sin gom ne yam am na nya kam kulkuyim ba buru ko yam lam songi ti de mizingi ningba saksowa pana yi ton na farsida sakbo ay yel kabay zabra same la wuto ya da bulan na sing kurkuy maru mebo yaman da tra ninga awaya yel kabay awaya pus de barka koma iki wandi ribo Mami ele am chwana. Ami ele am titana njibit personne nous ça. Il fait que ne voit. Ça fan. Haya, kengi mani tole wali. Mani toto. Kere sama. You mam. Zak sabam dirla ka safan ni kom tin nam pek nusi. Mam tara fo gwam dar fan ti kama say mimbe yamba. Before mam la guns ne yel ker gwam. Fo me ngana ndi ye dabure. Ay zak saba. Yam ni me yam mwen yu ngente ton na yo. Bahoto kama na nguma me. Ndo ha benga. Ya soma. Yam la saksa tor namla. Inama na wan. Mna. Adia yel sodoma. Mam jakonwa. Mam paraba tout mam tout ninga pa somay. Mam ke par ning lore. Ya di ka poron komam. Tom lebran lebka. Te bietum sam digam kulubom le prensanre. Ti je me tap kabeye. Ta lor to ho wanon koy ninga mam sam parera. Aya je me tap kabeye. Mam me zakwa ya otobala. Katwen sose, katwen la. Ti aji. Na mana wana. Na. Mam nenge ya bimbo kuda ko sarzoba. Ni la mam zulera menga pa nusa peraba. La pakba han tarton nam sruto no. Na mana wana. Mna. Maman kabewa mam taka so porin. O patala wakala de bangu to ko nyaga wa. Parama di le ton pour paraba handata. Ti saya ni la fi mo wenge. Ti alfa julwe wa. Ton dat la fi mo yida bamwa. Ti woto shagde. La woto ni docteur elam terman wana. Kabe mandon. Ya ton me bim borda la kosolsa. Yel kan ha mane ton pa mar mese. Der gesam me bulso nwe nzeke. Na yilin ti korega relezo en chebene le paade a docteur yelame tit saman we kensa dalla perde nusa soma it sanam diribo idire ngam perde nusa ni safan soma ya wonde dilam ti ton bo jisi ya soma me kurkudo ta soma manakti ya yil ti ton tal kurkudo man to kin hebe to bliba pam de be to koma pam de be te bra yita a sharan dit binna ne bon ponsa ti a pas son contenga la moi la sa ning bi yanga a loktor sa ngwa ana bu ko bla bi ngwa a chipse ti ba sa ko lo bewo ton na man la woto la kelge soma irasaki te parba bang te a bamon ton la ton dik no ken kanga oy na emibla na ya la tondo. Ni lotore. Ikibare.
La vie bala. Ari yam susha wa. Kala la bem koy. Ya sira. Ya bondo ndati yikiti manra nimda wa ya. Ya rila wa shahar susha. Wa yam shagal sawa. Akitam tum tolo mbah nim kada maha. Naman porko fura. Wote asoma. Oui. La mitina yi kukutilse. La brokti bisoma. Ni wanya katon targom to men. Mina mom ya. An kablan pa an kukushama. La moroti bu mishek wa. Ya soma wo. Yiri ramo. Ayi ya soma. Ikan. Ayi baraka. Baraka. Hinda gomti ime ko so alsaka la man bim bokti ya soma wa. La mwa ndati ngese. Waya. Ikile ya kan bale ya. Muni giwa. Làm miếng không à? Tao như bác ta rồi. Anh phải cá nói à? Tôi nhớ cái nhìn đã thấy như kia à? Anh phải phụ mẹ cả là sôi. Ô tô. Justin. Faut comment de? Faut me kia ouais. Hein? Comment on soda? Rour ma handu ta fa. Fa je te yang ouais. To ramin tuk boko. Ti fa kia de bene. Je te yiti yang to kasamo. Mimwe la boka be yinwa. Bon, tiens te tigi. Ya kala ko ma han wata ba. Justin. Woto la tiyela mtiwo. Ya bwela woto. Ya ka han sho bala ko ma yitin ta ka. Woto kase kare. Fo hanye ko ma woto no. No ya ne tete. Ti kukuima bebe mbilim. Para bi sambi kane. Ana nki kukuima. Aha ke kukuima menantane ba. Woto kamano woto koi. Fo me kewa. Bala bon sagad ning yam nebe wa ya ton na wa yin yin duwa ti kui ti ton talim han ti mbiri puta la lele ba ko ma woto balti bonti kuki ma ket watin diem ka woto la mane hay to man ko so daga fu de soma ti faji ti de bele oui walo to tu fo ma to walo Faut pas tempa zabwa. Faut la sare ra rutu wa 4 fa nyuru na mala wa ku kimbe nemna. No fo meng pa la jibi. Asafulai. Mam ne ku ku nem ngomre. Le yuna mesa. La jibi ga. Ma, nano di mam de manis ku mam pono ngoti. Pono ngoti. Baziri wala yikin jeng bimbo kuma. Jeng bimbo ku to manam. Zoi ni yunga. Nan kinga voyo ya shoma. Wakat kang du zaziga. Tawre. Zalata. Tuma. Yalam kan yulu nam la wabul kurku nim do. Singa rabure. Awa bi swaka we. Anami kumka. Ale. Kada ni bilu tille ba ngaka. De be hita wa ko kan den wa bi wa kala. Ni tu todo. Sona ni bude na fam la fin wonyinga. La ton hambe karuna wa. Anda tengese bimbura la kabini la mame bi yelle. Hanna yitne ba pa man bangi. Hanna yitoto. Bala ta met karuna woto wa. Etna mi anel kan fa jake. Be wo kan me yan wata sa na chenga mba putu ja kon wan to me. La yita na chenga mano ra ja kon wan to me. Donc ni bude fa gili na mi abja son woto. Ki la pon pa me ketenga. Ni wo me. La kanye wa la mamye ne ngwa am ja kon na yira bure. Wakat fa mam ta da fo gam to ba gom jata. Lo kan chenga tuma ya. Atuma sa ka fo ni ngwa la na ngit. Fo fa tum da fa ya ti pon ni. Ayo. Da kalwe yala tare. Bala mam ya haya mam la shehde sankiwa. Mam han ka je tum na nire. Nyam manda la kana kala kaba talele bon. Am patet fo wum da tubriye. Fo danya bole foto ne fo yi shehde santie bi asitiake. Fo ya kurkur kenga ram fa miem ti fo ko de kurkur dime ya kurkur ba tam la ton ko wodan.
pa kurkurun ta lafiye kurkuru wakala ko ahda ti ton mi kane la fo sa ma ko menga en formation ma son ninga fo wanwa amini ma yida fo Jean wa yam tar ba ma menga tan ko ma ka jese tan ko ma ka jese mam da to ta photo ba tan ko ma yelle tan ko ma ya han wate ta de te nu ton la han wate na wazam tan ko ma ka wa la ma patu bangre wa abuna ya wona ma to sa no ko hor kurkur dem nem do bon ale rik pole ma wa ma ka wa mam ya lihilama naam kulkulu yele ka pak mamuti auto mam gusha bumba yemelengis mana wana tikin kiro kem zaka fa am kinga po wot ninginga fa mi yol sa menga kelka mitika jiviron la ponti sawala yes wa sabab la hankiti ba sa kende bo kingi patar mamde fo mpa me so baya bara bisi tembe fo porwa woto fo nyaada porwa ti fo yinti sanji pele wa sabab hankita longo ni salbi na to ay am ton sambinde jini ngaya patan shi ne do lemme ko mate mtala la melo ko mala ten tala la melo ya sida ko maton pe binna nyeran tenga la agela keta tinga bise keta tinga ti bin han lube tinisal bi han de kan ninga nore la bara longa salada nyam ne waya sampa pekata lube yulumde sandia yelle wa sababan ten kitie long ni sal bi na to ti patuni kurkure oyu wi ki je taratun sere i han le ratme ti bara la longa dilla han kin we ken le bon wa pirik safande un pek nu ko yulugumde wa kila da me kila da so san le ratun diribo to lirik safana un pek nu ko soma Viens-moi. Bah, vous passez. Et vous, m'en gomme là. Vous, qui est dans ça? Vous, ya vous. Il can pick on nous. Linga. Nyam bada be mbadu. Bada abelo. Iswala la be. Ayi, etip la lamke. Oh. Ndatamya. Ti yikia. Ntala wa doktoriria. Tamgeha. Et vous, maman? Talien wa. Zalata. donc wala woto ne abu riba jinga ko ma jinga ma woni kukui ma pam dota we bakor biro ha mam hali kuku tari environ kele ya paban kubala aye ko ya jiri ya bum patoi fon tara fa ya fo na goro kuku ya in kiyan so furu an pa yi ba wa jiri ka ton ye aye he ka benere de ya pabar bala fo han wa ya kurkuta gorde yare pe ma me ban tike anan telefon to ta sa so bon o ti ton pa bi so ba mo ha to sa ta so mo mero ni kurku ya ne la so ma yi de ai yam nyawa kuba ballati yam ba da to gorde ya ran kiti ab shara sharia ti abasa la han kubya ya yolo mbalwa on a ya wakadam wa rale tu mam wa de ko ka tu mam wa de aka tu mam wa wa bu ye wa ah ni ka tu mam wa de e fere ken wani tan ko ma ka kwima wa ah yam je da gafare madame Dima. Bara taratibu. Le ton kamiwa. Asinga dama wanduna. Aya singa kai da mai puya. Abadi bam. Kanika titon beni taba. Le ton kamiwa. La wan ha sakwa. Na jemshama. Bumu taratibu. Bo na burcha odana haya. Yam nan tira tikunga le modre ti para lectima ara wa kuptima likre e umame madame e umame mon ha sakke na zim hame e kun le lukiri kide ay umam
Yam pe ka mangane o de javel bi. Tu faut tete bon. Admam zina ni loktor han ser parma. Ma mi yolom hiya saba. O ma me. Yam ya wara manende. La ngom ne lam tibon. Ha? Li pour sun bi tinga fa. Ser da meto peka. Kela ne le ser da meto peka soma. La mi yondi. Ya ma we. Yitka. Yam ne ke ne bi juju ne ki ne goma. Ha? Tim joko jo tim sara. Ya ke ne bi le ganje. Ya bala wodo. O yu kila ka kaliem de. Ore hamanga, hamanga. Ay man peke ya. Bi wabu. Yo mame. Nan bar hula me. Kom jeta biya du go. Ibon. Jisen. Kenem na wani katoto ton ya kadam. Ina yala ci bilu ci bala nan ka bi. Keta kidra. Ya ko wani karawa. Ya ci ma ga yin ci bi. Na wara kadla. Kane kale wulo de nimna ko client mai. Rudam ci bit mu. Client han wa be sunu me. Atol ko na mu fo ton wa kani ligidi. To muni biya. Are yam la fi wara bi yin la handa tan do ci bi sama. Ya wana. La fo ligida mi yin ka chet mam gulo nimna ko. Ya wana. An ba la fo mpe mi to ni jodo kwa fa winga zang han wa be bita pour moi. Wa mi ka tanya ga dambala ate lo. Timbo zinga ton ti wa tuma pana tore.